manginutan para sa karahayan kang kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Diyos marhay na aldaw sa tuya agabos, ultimong biyernes na kan bulan kan Febrero 2026. 2:27:26. Maray na streamline ini. Viva Señor Santo Cristo! Aldaw mo niya ni Señor Santo Cristo. Pasalamat laban kita sa mahal na kagurangnan, Señor Santo Cristo, dyan baga sa barangay Dapdap. Digdi sa Legazpi, the home of Señor Santo Cristo. Iguamad dyan sa Daraga, sa barangay San Roque, Sitio Santo Cristo. Sa paghampang niya to kan kaaldawon, ang mahal na Diyos dapat ang permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Programa na tabing tingog kan banwaan na minarespetar sa lambang miyembro kan familia orong sa gabos itong so nagdiretso man tabing magantabay sa programa maging dyan sa sentro kan Legazpi, Albay District, Daraga, pagtaraning niya tong munisipyo sa Ciudades sa laog kang probinsya ng Albay, sa tercer distrito yaon dyan ng Ligao City, duma naman sa premier distrito ang Tabaco City. Nakaantabay po sinda sa radyo DCGB maging mga pagtaraning niya itong lugares sa laog kang Kabikulan, dyan sa Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Cam Sur and Cam Norte. Pati naman po sa pig-abot kan sa tuyang puwersa sa luwas kan Kabikulan sa AM Radio. Sagud kitang alas 10:30 sa luwas magiging katabang tadyan ang mga miyembros kan Mega Force Patrol. Sa panginganot ni Chief Jimmy Nasalita, Pading Jim, Pading Alar Mario, kumpadreng Jomar Bien sa First District, si Pading Jomar sa Third District, si Pading Jimmy Nasalita, Chief Jimmy. Kasabay si Joshua Bino, Karen Nicole Ala, and Angel Mustaza. Sa Manibela sa Samuyang Mobilya, dyan si Henry Mata. Sa Master Control, yaon dyan sa kuyang kumpadre si Pading Nal Baldo para po sa broadcast kang DCGB sa AM Radio. Traditional Radio, yaon dyan si Pading Nal Baldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Dyan po sa barangay Dapdap kan Legazpi. Mantang duman sa newsroom, yaon dyan ang tropa. Dire-diretso ang pagsumada kan mga istorya lokal, national, international sa indong nakakadarangog po kung may news break. Asin may major newscast, inababasa po sa samuyang official social media news portal ang DCGB News Online. Yaon dyan nanginginot ang samuya pong news director Mardila. Katabang si Madam Shia Leron, Jen Matthew Baleran, Nicole Angloriane asin Jimos Barrios. Mantang may broadcast man kita sa internet worldwide, netwide kung nadadangog po kita sa radyo sa bilog na Kabikulan, nahihiling kita sa bilog man na kinaban sa inman na lugar sa pagi po kan DCGB News Online sa Facebook asin sa YouTube ang DCGB Legazpi City, Philippines. Ang kasabay-sabay niya to dyan si Jerome Nico Martinez. Siyempre ang pag-iribata pa dyan sa Cat College ang samuya mga OJTs, on the job trainings. On the job training Billy Joe Buendia asin Jazim Ariola. Ako man po sa indong servidor sa radyo sa hindi pong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, Pio Fernandez. Welcome na po sa programa. Ang sa kuyang number tabi sa Globe subscribers, ang number ko is 09660
730-115, 0960-730-115. And yung mga smart subscribers tabi, 0942-670-1195. That's smart, 0942-670-1195. Pwede man sa Messenger, hanapod lang nindo Pio Fernandez, yung Messenger account ko. Sa Viber, Iguaman Tabi, Pio Fernandez. Sa Telegram, Iguaman Tabi, Pio Fernandez. And dyan sa comment section kan broadcast mi tabi sa internet, magpaabot lang po kamo dyan nin mga paramdam lamang. Sana po yaong kamo dyan mantang nagprepara na kan panguntuhan, madali na bagatabi si Sir Benji Dahile nagantabay maray na agatabi. And sana po sa Legazpi may paradangog kita dyan sa Saudan sentro kan Legazpi, and sa Albay District dyan si Kasag si Paminta, so mga barkada niya to dyan maray na aga, maging sa mga paraan tabay niya to dyan sa Daraga. Yan, good morning kay Tukayong Pio Imperial, asin kay Migong King Reginaldo, Buda si Jeffrey Santos, dyan po sa Australia, nag-antabay si Sir Jeffrey Santos, the land from down under. Yan, si Sir Jeffrey Santos. Good morning tabi sa Indo dyan sa Australia. Jeffrey Santos, nagdadangog da sinda, duro diretso sir. Yan. Bueno, standby muna tabi yung all units ta dyan sa luwas, yung tropa ta sa news team, not unless na iyan po tabi flash report o very urgent na bareta. May in-house guest kita ngunyan digdi sa programa, pading nald paki kwantabi paki rulang kauning di sa audio, so sa audio niya to sa laog pakilangkaw yan. Pwede na siguro tabi baba-babantang di tabad mag-feedback yan. Okay, sige. Magiging kasabay tangon yan tabi ang saro sa mga legal luminaries, pinagrespetarang po pag-abot sa lado kan Abogasiya, sa Sirkulo de Abogasiya, digdi po sa probinsya ng Albay, maging sa Kabikulan. And in fact, dugong DCGB ini. Haloy na nagprograma sa DCGB ever since kan mga panahon patabi. Kairiba-iba na digdi sa DCGB. And duman sa pangbangging programa and kunigo kitang mga concerns sa legal matters, mga pinagpapaexplikar niya to, perming available po ini sa tuyang kairibang niya na pagkaaga. And he was the former dean, dekano kan sarong prestigyosong universidad digdi sa Kabikulan, ang UST, dekano kan Kolehiyo de Abogasiya, and sarong dating judge, aram niya an criminal proceedings, civil procedure, and gabos-gabos tabi. And now a practicing lawyer, and nasa laog pa po kan Sirkulo de Abogasiya sa inman nahururon. With so much pride tabi, nasa studio tangon yan. Number 3 di tabi, Jun pading number 3 yan. Si Kuya Nuling, Judge Nuling Cabredo, sa satuyang studio. Kuya Nuling, Judge, sir, maray na aga tabi, welcome tabi sa programa. It's nice having you, Giraray, digdi po sa DCGB. Welcome back tabi, Kuya Nuling, at good morning. Salamat sa natabi, Sir Pio. Oportunidad ini na nagkabalik ako sa padaba niya itong istasyon. So, good morning sa gabos na tagapaginanyog kan programa ni Sir Pio. So, thank you very much. Salamat din maray sa oras tabi, Sir Judge despite the busy schedule, aram ta ang mga arog sa indong profession, pag-arog ka ini nasa kainitan na iyan kang laban kang profession tabi and despite your hectic schedule, yaong ka po tabi sa DCGB. In fact, you're a family kang DCGB tabi sa pagtaoning oras. Now, saro sa mga pinagsusubaybayan ko niyan tabi, Kuya Nuling, ining kaso na ida ko tabi kung ma-determinan tayo ining kaso o kung dai pa, so nakasangat bagang reklamo kontra sa dating presidente kan Republika kan Pilipinas, Rodrigo Duterte. Duman sa International
criminal court. Tabi ano. Opo. Now, the very latest of which, tabi Judge Nuling, you being a judge, ara mo ang criminal proceeding, siguro para rihuman sa na more or less ang application ka yan, and kung anon mga in and outs dyan, nagpresentar na so mga prosecutor, so nag-akusar kay dating Presidente Duterte na siya ang nag-mastermind kan garadana na ito, kan nakaaging mga taon kan siya alkalde pa kan Davao, so Davao Death Squad, and kan naging presidente siya subsequently na pigagamit da itong template model so Davao Death Squad tanganing garadanon itong sa mga nasa loob kan industriya kan illegal na droga. Okay. Nagpresentar na po sa prosecutor nin mga ebidensyas, nagdidepensa man tabi so lado man ni Duterte sa paagi ni Attorney Nicholas Kaufman. Okay. Okay, now Judge Tabi, kindly elaborate, educate us ta anong kuan ini ta an sabi nasa kumpasa na ini nasa pre-trial dai pa mismo nagdadagog kaso pinakakaso mismo. O maki istorya daw tabi masabutan mining maray ano na ang nangyayari tabi niya. Tama yan, observation mo, Sir Pio. Ang ICC may proceedings na ibakan proceedings kan local courts ta. Taigwasin ng determination of the charges nguna. Para bersin na ma-trial on the merits, ma-determine nguna kan itong charges kung dapat ipadagos o da ipadagos ang pagpresentar kay ebidensya. And at this stage, ang prosecution nag-introduce na kay evidence to convince the court na ipadagos itong pag-trial kay ex-President Duterte. Siring man, the defense is given an opportunity to counter the allegations of the prosecution. Parang aroganan sistema. Kita, iba ang proceedings ta. They have a different proceedings. Bastang to determine the propriety of continuing with the hearing of the case. Iyan ang stage ngunyan. And the prosecution is given all the opportunity to present evidence which may take the form of documentary evidence, testimonial evidence, and siring man after the prosecution has rested its case insofar as this stage is concerned, ang depensa naman ang may turno na mapresentar kan sa ng ebidensya. Iyo. Dai patabik Attorney Judge Nuling, dai pa nagdadangog mismo kan kaso kundi kung tama pag intindi ko pinagdideterminaran pa sana kung pwedeng idiretso ang pagdangog na mismo kan kaso. Tama yan, yan Sir Pio. Tama yan. But they already to determine whether magpadagos o dai, siyempre mapresentar ki ebidensya so ambos lados. After which the judges, the jurors may decide whether sufficient ang charges to continue with the hearing of the case. Parang ganon. Dumampasa na mapuon ang pagdagog kan kaso. So trial proper na ito. Ako kumaga kuweno ding judge tabi sir. Parang yung kundig di sa to kabaing kang criminal proceedings, yaw pa sana sa preliminary investigation. Pero parang arog kayan. Nasa lado pa sana kan piskalya. Pero arog kayan. Sinda the jurors already have an opportunity to hear both sides. Di sa toya, so trial proper yun, so judge na bagaan ma-hear kan case. And sa piskal, kung criminal case baga tabi, Sir Pio, ma-determine kan probable cause, whether there is a basis for the filing of the charges,
Ngunyan, may bagong requirement not only probable cause, but the certainty of conviction. Bago yan. Never mind. That's not part of the proceedings sa ICC. So duman sa ICC, ang pigdideterminaran pa sa nangunyan kung pwedeng idiretso sa kaso. Iyo. O kung igwaning rason na compelling reason na idiretso ang kaso. Iyo, tabi. Day pa man ma-determinar na guilty na o bako. Bako pa. Yun. Day pa. Now, saro sa mga ining question na nagluluwas, ikasaro sa mga luminary sa international law, political law, gabos tabi, so jurisdiction. Saro yan sa mga nagbubutwa pa na ang sabi nga ni Attorney Panelo, saro sa mga yaon manduman na nag-atindir kang kaso, ang jurisdiction, so pag-question da kan jurisdiction kan ICC sa Pilipinas, pwedeng i-erase, i-questionar anytime during the proceedings. Ang sabi, dahil naman nga ka-intraan Pilipinas sa ICC, nag-withdraw na, so dahil ning deber ngayon na idangugun ang kaso, ikulong pa dyan si Duterte sa ICC. What are your notes on this, tabi, Judge? Of course, prerogative yan kan depensa to raise all possible defenses. Ang sarong depensa nila na the hearing should not continue because day ng jurisdiction, day ng authority to hear an ICC because of the withdrawal of the Philippine government from the ICC. Upon the other hand, ang prosecution man nag-insist na igwa pang jurisdiction because these crimes were allegedly committed prior to the withdrawal. Para beda nag-withdraw sa Pilipinas kan membership, igwa nang na-consummate na mga kaso, kaya ang paninindugan kan prosecution, igwa ang jurisdiction ang ICC sa mga kasong nangyari before the withdrawal. Yung ano ng jury kan prosecution. Durante kang kaintrapa kita, nangyari itong mga krimen na ito. Yan, oho. That is the stand of the prosecution. Ngunyan, kung sisa man ang panigang ka, the ball is in the hands of the jurors. Pariyo, yun karayang kan demokratikong paagita. Both parties are given an opportunity to be heard. Iyo, oho. Kundi, between the opinion of the defense and the opinion of the prosecution, madeterminar kaan sa mga jurors kung ako o ninda, which side ang panigan ninda. Kaya, the ball is now in the hands of the prosecutor, I mean of the judges, the jurors. Sa ICC? Oh. Okay. It can be raised any time of the proceedings? Jurisdiction can be raised at any time. Pero, yun na yan ang nangyari. Since the ICC has scheduled the case for determination of the propriety of the charges, kusong sabihin, until now, the ICC is exercising jurisdiction. Oh, yun. Now, naunambitan tanas, an kunyan, madali ta may nagring naghapon kay judge na lingan na. Nagapon na nini. Nagapon na. Sila na. Pagka nagbabasol mo na kung guwapo ako. So, nagapon sa kuya dyan na tabi. Tapos kan programa. Magdanggo ko na ka mo sa programa ni Sir Pio. Professor ko paano man ini si Kuya Noling, si Judge Noling sa abogasiya kay ito. Now, naunambitan mo tabi Judge Sir so mga krimen naglalaog na kita duman. Now, so mga prosecutor kan ICC pinagpipresentar na itong mga krimen na nangyari, so mga ginaradanda na mga nasa imbulto sa droga, mga pusher, user, drug lords, extrajudicial killings. And then, ang ipinagtuturo, si Duterte, Presidente Duterte, ang kunyan, na mastermind at may kagibuhan. Opo. Now, yung defense naman, si Attorney Kaufman, pinagdidebunk man ito because dahil man nga ning direct evidence na nagsabing sinugo nga kang presidente, gadanon mo yung mga saro-saro naan. You being a judge, tabi, criminal lawyer and judge,
naiisihan mo ang in-and-outs kan. Kindly explain to us, tabi, Kuya Nuling Judge, ano man ang ganyan, tabi? Okay. Sa sitwasyon na ini, it is now the ball is in the hands of the jurors. Kung na rin ang paniwalaan nila. Siyempre, the defense is not expected to admit the allegations of the prosecution. And prosecution man, siyempre, they want to establish, show evidence, convince the jurors na ang paninindugan nila tama. That is why they're required to present evidence. Ito nga sinabi mo, igwa ki mga kiling, igwa ki aro-aro kene. Ngunyan, dahil man nangahulugan na ang depensa, ako nito. Siyempre, kung ako nito, tapos na ang kaso. Ang depensa man, siyempre, maaligar na itong aligasyon kan prosecution, bako ito totoo. Ang totoo, arog kene. Ngunyan, nasa judges na kung arin ang tubudan. So, ano mo, ang deklarasyon magatabi, Sir Pio, hihiling kan judges, sisayan na nagdeklarar. Ano ang credibility kan pigdeklarar? Ano itong witness na ito? Was he in a position to know what he's talking about? Tanugad may mga testigos, eksperyensya mi sa husgado, may mga testigos na istoryahan mo sana kisarong bagay, maistoryahan, garo so sindanaan personal na may eksperyensya, personal na obserbasyon kisarong bagay. Kundi sa training kan mga judges, nailing man kung ano ang totoo talaga, ano ang possibility na nag-utik ining mga testigos, yung pikawod ki mga perjured witnesses. Perjured witnesses. May mga tao na istoryahan mo sa nakisarong bagay, minadeklara nagaro personal na nindang na-experiensyahan. Upon the other hand, may mga tao na ipresentar mong testigos, ang pagdeklarar, garo so makadudang tubudan. Nugad para ver masimbag, nagkakaragkalag sa kisame, giling-giling. Nugad ni nervyos, dahil na nagkasawod. Pero personal niyang naobserbaran, so pinagdideklarar niya. Aram man ang kan mga ways. Sa training kan mga judges, jurors, nailing man. Kaya baga, ang pagtestigo, sabi, Sir Pio, mailing mo, ang judge niya on dyan, ang testigo sa niyon sa gilid, nugat tita ramang kan judge, ilingon mo ako, you face me, atubangan mo ako, pikiiling kan judge, bako sa nang, so pigdalangog niya ang deklarasyon, kundi ang manera kan pagdeklarar, the manner by which the statement is given. Tamay mga taong nagtataram ki totoo, nagaruba ko totoo ang pigtataram. Upon the other hand, may mga taong may abilidad na maski utik. Di mo mari parang nag-utik. Kundi nasa evaluation na yan kan husgado. Ang husgado, pwede man masala, pwede man tama. Tao mong bagayan. May mga tao na nugad dipisilon masabutan. Dahil mo masiguro kung nagtataram ki totoo o dae. May mga nugad, may mga mannerisms ang ordinaryong tao na mahalata mo talaga na nag-utik o dahil nagtataram kang totoo. Kaya bagay na nasa pag-evaluate na kan jurors, kung sisay nila ang tubudan. Tanda ko lang talagang bagay digdi, may aligasyon ng prosecution na ni may nagkagaradan, arug-arug kene. Ang prosecution ng theory na si Presidente Duterte, yun behind all of this. Although dahil mangki ebidensyang pig-introduce pa na si Duterte may binadil. Personal. Na personal. Oho. Kundi, ining mga nagkakagaradan, sabi kang prosecution,
an puno dulo so sa puro baga si Presidente Duterte da because of his declarations na papatayin kita, mga ganon, may allegation na may reward system so successful na nakakabadi laro kay ni pagkatapos da so piga premiuhan sa mga nakakagadan mga allegation ni and in law may basic principle kita tabi Sir Bigapi, you know this, he who alleges must prove. Kung ka nag-aligar na ako gwapo dapat although kung ako taramon mo Sir yung gwapo ako dahil ko kontraw niya siyempre, pero kung tiraramon mo akong makanos ako probaran mo yung makanos ako ang girlfriend ko nagkapira pagkatapos ika nagtataram kang makanos ako he who alleges must prove. So i-aplikar ta duman sa ICC. Ano gustong sabihin mo kan na dapat gibon kang prosecution? Well, sufficient na daw itong mga statements na ito na papatayin kita, pag lumaban, barilin, kung hindi lumaban, palabanin. Tapos may mga nagkagarado ng mga poser puro dahil nga sa drug war. Is it sufficient na tabi? Tapi gidi-bank ba na yan kang prosecution eh? Siyempre, ngunyan, yan ang sisabitang nasa kamot na kan jurors kung konsideraron nindang sufficiente ito o bako pang suficiente. Upon the other hand, o ni man ang depensa. Ang primero, ang depensa, siyempre, manigar. Takunday na siya na magnigar. Tapos na ang istorya. Siyempre, manigar. And then, without prejudice to their presentation of evidence to support their stand. Bako man sa nang masabi ka, ay, bako totoo yan. You have to convince the judges na sinabi mong bakong totoo, di ano ang totoo? Arin ang totoo. Pero sa inang kuan, sa inang burden of proof, sa inang dapat na talagang magkuan, duman sa prosecution o sa defensa? Ang may burden of proof, primero, ang prosecution. But when the defense puts up a defense, ang aligasyon nila, argument kayo the burden of proof is shifted to them na sindaman magprobar kansain ng aligasyon. So sa madaling sabi tabi, Judge, Kuya Nuling, so prosecution yan enot na magkonektar direktamente kay Duterte duman sa killings. That is their burden. That is their job to show the connection of the killing duman sa responsibilidad ni Duterte to hold him accountable. And then, pag sinabi ni kandepensa, bakit totoo yan? Sinabi mo bakit totoo? Ano ang totoo? Di, magprobar ka man na kung ano ang totoo. Now, the jurors will now consider the statements and the evidence in support of their statements. Ngunyan, araw kita ka, nasa sitwasyon kitang araw kaya. Araw pa sa nakayanan. Whether panigan kan jurors and prosecution or ini di kitang magiginibo nasa senda yan. O ni tabi on a general application tabi Judge, would it be sufficient itong sa mga pinagpipresentar duman na statements na sa drug war pigagamit baga ni Duterte mga interviews, mga public statements niya, would it be sufficient na tabi? Well, whether sufficient or not, nasa jurors yan tabi. That is not within our competence to decide. Basta, all of them are given the opportunity to prove their allegations. Primero, digi sa Pilipinas mga tugang makusugon ang theory tang presumption of innocence. Every person who is charged with an offense, at least in this country, is presumed innocent unless proven otherwise. To prove otherwise, the anakusado baga presumed innocent. The burden of proof is on the one who alleges na may committer kang krimen. Nasa sa imo ang obligasyon na probar mo to dislodge that presumption. Otherwise, the presumption of innocence starts from the inception
of the hearing of the case until final conviction, ang akusado baga presumed innocent. Kaya Iyo. ang primerong sa procedure ang primero baga nag-introduce kay evidence ang prosecution. Ikan maaligar. Ikan nag-aaligar, he who alleges must prove. Ikan maaligar, ikan nag-aaligar, ikan magprobar na ang aligasyon mo totoo. And then sa criminal case baga, kung di gisatuya, local jurisdiction, proof beyond reasonable doubt. Kaya puwan agad, tanganing ma-pronounce man sarong tawong guilty of a criminal offense, dapat probaran mo na beyond reasonable doubt talagang may kasalan. And reasonable doubt is shown by the introduction of evidence. Is the same principle Yan ang- applicable sa ICC? I would presume that criminal case ba ganyan, it's a universal concept na ang tao presumed innocent unless proven otherwise. Yun, oho. Kung may presumption of guilt, ang inot na mapresentar ka ebidensya, so, depensa. Kundi, unless may igwa man kitang piga pwedeng reverse trial, kung hinako mo baga na nakomiter mo, kundi nag-depensa kang self-defense, pwedeng ikaw nan painuto na magpresenta. Ano ang depensa mo? Tainako mo na. Pero, ini yung kaso digid, dahil man nag-aako baga so defense na ginibon ito. Ang burden ngo niyang kan prosecution to show the connection Na ining mga nagkagarada na ini, si Presidente, ex-President Duterte, may kagibuhan o responsible or accountable siya doon sa mga totoo, okay, proof, may mga gadan. No. Okay, may mga binadil, may kung anong kakaos kang pagkagadan. Ngunyan, ang aligasyon kang prosecution, si Duterte ang responsible ka na. Ang obligasyon kang prosecution, i-probar ninda na by evidence, i-probar ninda na si Duterte may connection duman sa nagkagaradan. Ako, tang may nagkagaradan, may binadil, etc. Obligasyon kang prosecution na probaran ninda na ang pagkagadan ka ito dahil kay Duterte. either sa anong paagi, pagsugo or ano tabi, o Yan, personal na panggadan o pagsugo. Kung anong ebidensya ang sufisyente na nyaon sa senda. Kung may nakailing, testimonial evidence. Kung may nakailing na si Presidente ang nag-order, may testigos, okay? Testimonial evidence. Kung may dokumento, order, surat, ngaya kung anong dokumento, documentary evidence. So, without prejudice to the introduction of circumstantial evidence. Circumstantial evidence bagatabi, Pio, kung narumduman mo, garo ang kadina, kara sarong ebidensya, garo sarong link sa kadina. Series of evidence Na konektado. which will lead to one conclusion. Araw kayo nga, kung circumstantial introduce mo kay Presidente Duterte, dapat this particular circumstance connecting to each other will lead to the conclusion that it was the former president responsible. Yan ang obligasyon ng prosecution. Masabi man so, depensa, kung circumstantial evidence, putulon mo sa ansarong link sa circumstantial evidence, tapos na circumstantial evidence mo. Distroso na yan. Distroso na. Okay. You break one chain in the link, tapos na kaya di ba sino magampag-convict sa circumstantial Kaya evidence? pala na si Attorney Kaufman kan defensa nagpresentar na nin dokumento na duman sa documentary evidence igwa daw maning portion na igwa ning strict order so Chief PNP buda sa presidente na dapat ang pag operate kaning sa kontra sa illegal na droga within the bounds of the law. Ipinresentar ito ni Kaufman sa depensa. So, dokumentong ito sa may memorandum ngayon na ang gabos ngayong operasyon should be within the procedures and the law tabi. Ipinisintar ito. So, yan so sabi mo pwedeng parte kan pwedeng posibleng tarakod na kwan. kung circumstantial.
Ayan, that will apply sa circumstantial evidence. Siguro nada kung nakita ni Koopman. I-presenta niya na ito, tabi ko yan. Dokumento Dokumento na hali sa CPNP ito, kay Bato de la Rosa, na ang for strict compliance, ang gabos na drug operations na yan should be within the bounds of the law. Now, although, excuse me sir, Pio, although kung documentary, iba ang rule. Iba man sa circumstantial evidence rule. Yun. Ang documentary evidence, so credibility ka ito, so authenticity, dyan Yun. mata. Pag circumstansya, I mean, documentary, dumang ka maatake. So, genuineness of the document. Yun. Halimbawa, sinabing order ito ni Duterte, ma-approval ka na ito talaga order ni Duterte. Lalo na kung yan with modern technology, ang retrato nga ni, maski di ka kataning, pwede ka ng papiro na kataning. Makanosong ka, pwede ka ng pagwapuon sa retrato. Now, igong mga nagtataram ko yun uling tabi dyan sa una, nasa sentro ang akusasyon kay Duterte. Samantalang so mga tunay nagbaradil, dahil naunabihan. So talagang nagbadil kan mga biktima. Dahil man ko yan na ako, sir, tabi. Your take on it, tabi. Pwedeng madangog ka kang prosecutor. Pwede yun. Saro man na napunto. Kung talagang may ebidensya kang may nambadil, kinasuhan na nambadil. Tama pag ang punto mo nga na nasa sentro ki dating Presidente Duterte. Masamantalang so aktual na nagbadil dahil niya naunabihan. Pwede man itong nagadan, pwede nag-suicide. pwede mo kang nag-unay. Dakulo na circumstantial. Bako siya na ining kasong initabi, sir. Bako simple. Why? Well, it is so complicated. And kaso nga pinail talaga because they want to convict President Duterte. Bago? Ngunyan, siyempre, yung pinail lang kaso. Kundi itong big race mo nga ito, kung totoong may may kasong pinail kontra duman sa nagbadil. Sa ruang baga na ang gulo. We do not know. Bakaigwa. Di dahil man publicize to kumita, kung nambadil simple man sa nang tawuan, ano man makuha mo duman. Although there is a violation of the law. And importante talaga. So, kung totoo na so sa itaas, yun mag-orden, duman sinda interesado. Yun. Ito ang pupubaran kang prosekusyon. Yan. For dahil duman sa mga statements na ito, nang badil ining mga gunman. Yan. Kan mga drug pushers, users. Yan. And that is what they are doing. Yung mga allegation nila. They're trying to prove the connection. May ebidensya sinagagapiling na so may death squad yung lista and score may lista documentary yan kung may lista siya nagibukan lista tampag gibuka ka lista madali yun lista mo maski kay kagkaduman madali siya nagibukan lista kaso ring ginibo, nata ginibo, dakuno na naput ka yan. Now, Judge, Kuya Nuling Tabi, gurano kagabat ning kasong crimes against humanity? Katakutan ng marain Dakula ang bagang krimen yan. Kaya imagine, humanity. Nakagidnan sa genocide. Nakagidnan sa genocide. Gusto sabi yung gulping ginaradan. Magabato, no? Of course, ang krimen, tabi Pio, sa personal kong opinion, dahil man nangangahulugan na dakulo ng gadanon mo. Gumadan ka kisarong tao. Para yung mananggan, kasalan mo kang gumadan ka kisang ribo. The question is, life is valuable. One life is as valuable as the lives of other people na sang ribo. Dahil man nangahulugan na crimes against humanity, gumadan ka ki so many hundreds to make you liable. Maski sa gadanon mo,
Murder ba yan? Correct. Oh. Daw, ang may mga conviction dyan tabi sa International Criminal Court, saan pa ang pwedeng mag-apilar kan Ayan na. desisyon? Ano, iguning kunyang ka sistema tabi dyan. Sa pagkaaram ko, sa mahal na Diyos. Dumagana sa lumapin. Ma-file ka motion for reconsideration. Oo. Siyempre. Oh, Hindi akong hindi ko akong naagyan tabi. Baka may naagyan ka sa Pio. Ang simbag ko kan ngunyan. Unlike our hierarchy of courts, may lower court, gives a decision, you go to a higher court. Municipal, go to RTC, RTC, go to Court of Appeals. And then purely questions of law, you go to the Supreme Court. Kaya pagkabot Supreme Court, mahal na Diyos na. Kaya sabi ko sa mga estudyante, kung gayon mo pang Supreme Court, wow, ang beauty mo pang Supreme Court. Sabi ko, dahil ka magpasalamat nini. Baka dahil mo nasabutan ko na noon Supreme Court. Ang Supreme Court, walang appeal. Kung ang beauty mo pang Supreme Court, Walang dahil ka appeal. nag-take ilo, dahil masabutan yan. Wa ako appeal. Ay, Iko nga ni joke. I hope we are not misquoted. Joke only. When the lower court commits a mistake, the lower court judge is charged with ignorance of the law. Kung halimbawa ang Supreme Court nagkamali, ang joke dyan, well, the mistake is part of the law of the land. Dapat na kita pagkastigo joke only. It's only, I'm quoting a joke. It's part of the law of the land. Anyway, ining sitwasyon tango niyan, while I am sad that this is happening, may sarong ipag-ugma kita, tabi, Sir Pio. This is a tangible manifestation na justice system is working. It says that, well, probably not all countries are democratic, but the basic principle of humanity is the right to be heard. iyo. Si Presidente, pigkakasuhan. It is the right of every person to be heard. Araw man baga tabi sa Pio kan sa mga committee hearings. Dagulunan, dagit na sa mga taong pigmensionar na responsible sa flood projects. We should be cautious also because primero, yung ani sinabi na kasbago, ang taong pigkasuhan is presumed innocent. Kundi ang kultura kan Pilipino kadaklan, and that is my observation, na pag inakusaran tao garo may kasala na. Dahil manangawlog na kung ka may kaso, pinailang ka kikaso, may kasalan ka na. You have to be proven beyond reasonable doubt. Nya ngunya baga nga dakulan so pignararanan sa flood project pigpaparamuro da na di mo nyo ngayon nagpayaman now they have to be presumed innocent until proof beyond reasonable doubt established against them. Yun. May konklusyon na paano tulos ina ko na tulos. Iyo kan to pungal nga ya kusar taka. Simba ko no, ya kusar mo ipablatter taka nga ya. Iyo ubos man page kang blatter. Iyo ga. Okay. Now, Kuya Nuling, may nagapod di sa to, may nagapot balikan tayo itong sukaso ni Presidente Digong. Makiapot tabi kay Judge kung mga pahayag ni Digong sa TV Buda public na ipagadan niya if admissible da tabi ito. Depende yan sa jurors, depende yan sa judges. Primero, pwedeng magnigar si Digong. Halimbawa, dahil taram si Digong, dahil mag-ako. Masabi si Digong, at mingi na ranan ako kung sisyan pinagadaan, ipagadaan. Ipagadaan ko sinda. Baka so mga German Shepherd ni Digong. Wala, in other words, mas ewan ko niya, no?
ipagadanta ka. Dahil man nangaulugan na ikapiyo, ipagadang ko. Kaya nasa pag-evaluate yan Oho. kan mga jurors. Dahil So, nasa kamuta yan. So dapat with certainty. So, dapat Kan depende. prosecution, oho. Kung ako wes, Oho. magtaram sa testigos, ipagadang ko siya. Kung dahil man na-establisher kung sisa ang particular na ipagadan mo, nataman ta pagsalaan mo kung si Pedro ang nagadan, sinabi ko si Pedro ang ipagadan ko. Pwede ba kang kuting, ayam ko naman. May hisog na ayam ko, ipagadan ko na ayam ko. Arog kan. Pero, Oho. makonsiderar naman sa jurors sa sirkumstansya kuno arin, kung paano, kung saan tinaram, anong mga sirkumstansya ang presente na kung saan itinaram ang sarong bagay. Tanganing makonektar na siya talaga nagsugod ito. Buda, kung sisay talagan mo yan yung ipagadan. So arog kan kakomplikado tabi Judge Nuling itong konklusyon na pigigibukan mga tao sa nakahiling sa nakan bareta, sa nakahiling kang hearings, kumpara duman sa kung igwa na talaga ning actual trial. Iba man. Iba Kaya, talaga ano. Ako nga para sa kuya na garo, of course, this is a free country. Libre kitang magtao ki opinion. Pero right now, ang mga opinion ta inutil. Buhay, in a sense. Di man mangyayari kung di man ma-influensya sa jurors. Oho. Ang mga mga tugang, garo baga kabayong pigkakalisa, ikong tao digdi sa may Mag-inibog na mata. Mag-inibog na mata. Buda ang Lady Justice baga, kung an ICC human ang pigtutubod, ang Lady Justice baga may kaparusa, tanganing day mailing ninda kanustisya kung sisay ang may mga kaso sa loob kanusgado. Yeah. Kodi nugad sisiring kan itaas nugad kan judges and Kaparusa. ay niya si congressman niya, si governor niya, si senator niya diyan nagkakaigwa kipigapod na miscarriage of justice. Yun, Kaya the judge is supposed to be dipisilo ng trabaho kan judge. Pag ang judge nagdesisyon, sigurado pirming igwa ng sarong ladong dagitsi mo. So ining society tabi Kuya Nuling, ining mga jurors kang ICC, they iyan bound sa opinion ka. Maski ano pang idiskuteron pro or against kay Duterte, they iyan bound sa opinion. They will look into duman sa evidences and taking in consideration itong procedure kung paano pag-apresyar ka yan. Iyo. Pero mga tao pa mambaga yan. Ang tao, pwedeng may katakutan, may pagpadaba, may pagkadagit, tatao baga yan. Ito man na siguro na ang desisyon kaya, dahil may influensya kan sa indang personal na mga biases. Iya. O di, mga jesa na kita dahil kan mga posisyon ninda na with dignity, with honor, they nagsumpa sinda, they will administer the law according to the merits, the truth, etc. Pero mga tao pa man yan. Hagadun ta sa samal na Diyos na ang pagdesisyon ninda, so talagang basado sa ebidensya, basado sa katotohanan in the pursuit of truth and justice. Yan. May nag-mensahe din sa to, Kuya Nuling, si Kim Gelasio Abilia Golbic, pardon kung sala ang pagka-pronounce ko. Sir Pio, pasabi kay Judge Nuling, greeting sa mga estudyante niya sa College of Law. The one and only Judge Cabredo still kicking at 86. Yan tabi. Takol talaga tabi, Sir Pio, nagangalaskan kamugtakan ko ngunyan. Tagurang una ko ako. Dahil na akong kaeskwilang buhay. Intero kong profesor garada. Ako,
nakakaambog pa nga. Kundi, siguro, may sugo mo mal na Diyos. Ang sarong sugo sa kan mal na Diyos. Kasubanggi ko pa sa nanadangog. Taraman mo nga si Sir Pio na mag-abogado. Kumbinsiron mo nga si Sir Pio na mag-abogado. Tas sayang nga ang abilidad ni Sir Pio. Si Sir Pio nga aram kan mal na Diyos. Tapos ini kay abogasiya mga tugang. Habo mag-abogado. Kaya sabi kan kasubanggi sa ko kan mal na Diyos. Ay madumang ka palang kay Sir Pio Saga. Kahurunon mo lang ganyan na parabir kang mawara sa kinaban. Si Sir Pio nga tabangan mo mag-abogado. Lako, Sir Pio. Ay, maliban sa istoryada, Sir Pio. Sungon niya na barig-sam, takulo nakapasar. Halangkaw. Ang UST, garo mga 70, BU, mga 26, ang Bicol College, labi mo na 20. Ngunyan, sa kadakla na ni Sir Pio, igwa kilima na antigo. Ang pigapo kong antigo, dahil na nag-examine lamang. Nakumbinser ko tabi Sir Pio na mag-examine. Sa tabang ninmal na Diyos, nagpaka-abogado. Kaya siguro itong sinugo kan mal na Diyos kasubanggi. Sir Pio, taraman mo si Sir Pio. Judge, mag-abogado Sir Pio, tamas dakulaan mo, itatabang niya sa publiko. Respetado ka na, Sir Pio. As an announcer, may pangaran ka na sa broadcast, pero kung maka-abogado ka, Sir Pio, nagpakatanduan ni sa ko last year, may mga tawa kong nakamidbiduman na mga paradangog mo, primero, taga-dumang ka ba sa katanduanes? Taramido nga Sir Pio na mag-abogado. Ang kulang na sa nangayakan, 4 na litra. Diba at makontip na kita? A-T-T-Y. Yung naman sa nangyayang kulang kayan. May nag-text pa digdi sa to kayo nuling. Ano da? Good morning po Sir Pio and Judge. Listening from Ginubatan. Magayunon ang topic ko niyan aldaw. Sayang dai ko na puunan, kinaputol-putol ang pagdangog tamay tigagibo. Purely in the perspective of law and justice. Warang sawong-sawong na mga vloggers o mga persona na medyo maluya ang kredibilidad. This is what I'm saying. We are saying tabi di Judge Nuling tabi na kung naririparo nido, maingat din maray si Kuya Nuling, si Judge Nuling sa pag-explikar. Daining pinagdidiskreditong mag-inibong nalado. Defense of prosecution. Perming duman sa kamutkan mga juror sa ICC ang desisyon. Baka yung ibagatawi Kuya Nuling. Yeah, that's my point. Regardless of what we say, taar mo Pio, di sa kinaban, let us admit the reality. In many instances, there are only 2 opinions. Your opinion and the correct opinion. yung Sir Pio. Kaya, delikado. Kaya ikaw mga husgado na ma-decide which of the 2 opinions or more than 2 opinions, yun tama. Takon paurgon sa nang pirming my opinion is correct, tirigbasa ng pirming. Yun ang... That's why baga, so kung nadadangog ning marayan sa itong mga parantabay ko, Nuling Judge tabi maingaton kang maray. Because yaw na duman sa kamutkan mga jurors maski baga tigdi-debunk kang kunyan kan ining defensa itong so pigpresentar man kang prosekusyon dai paning mga konklusyon managat ta nasa kamot na yan kan jurors. Yan Sir Pio talaga, regardless of what our opinion is, what matters, of course they might be influenced, etc., etc., but we are always banking on the thought, as in pangiturugan na the jurors will decide this case according to the merits of the case. Then asaro pang importanteng elemento Kuya Nuling Judge sabi sir
kung ano man ang desisyon, irespetar. Dapat irespetar because it should be the rule of law that should govern. Yan ang mga basic requirements mga tabi, Sir Pio. You will remember this, the requirement of due process, the requirement of notice and hearing. Yan ang bigigibong niyan. Yeah. And then the right to present evidence, the right to adduce evidence. Dahil mo paro, may nabasa akong newspaper item na even President Duterte filed a motion na dahil siya pagpapiron. Naday nga ni nag-appear talaga. Inundra ito. Inundra ito. Inundra ito. Iyo. May rason dyan ang depensa ko nata. Iyo, tabi. Well, iyo masa natabian na Judge Nuling, sir, and thank you so much for your wisdom again. Naliwanagan naman kita, tabi, ano. And na sabutan ta kung ano ang nangyayaring anduman ngunyan sa ICC at this stage, tabi. And salamat din maray sa oras si Luis Dam Giraray. We will be waiting for developments. Nakulong pang mangyayari tabi, Sir Pio. Iyo. Kahit pa nga nito po sa prosecution, maga. Oho. It will be the turn of the defense to adduce evidence. Pagkatapos kan, may panahon pang so jurors, konferensya, taba ko man sa nasaro. Saro, They will decide and eventually mataw kay decision without prejudice to the right of either party to file motion for reconsideration of the decision. Kaya aloy patabi ni. And sa naukudan may ngunyan ko yan duling dyan sa imo is with certainty. I-presentar na kang prosecution na si Digong Yan ang dapat i-connect. i-connect duman sa mga ginarada na ito sa kalye. Yan. Iyo nga. Totoo. Admitted may nagadan. May pronouncement si Digong sa TV, sa radyo na papatayin ko kayo. Mamamatay kayo. Pero doon sa delegations of the prosecution, that will be considered by the court in assessing the evidence. Siring man, scope man, so abogado sa ibong, igwa man ki mga aligasyones, ito nga yung pigris mong saro. Kung totoong may nahiling sinang gadan, tada ito bigla. Saro mo magaya, that's a good point. Kaya, of course, we are in a free country, libre kitang mag-comment, libre kitang mag-kuhan. Pero yung ano sabi ko, nasa kamot kan jurors kung ano ang kahalagahan ay tataon ninda sa ebidensya kan digdi wala digdi regardless of our personal opinions. O di sige tabi ko Enrique, I'm afraid na nakakaon na gatin ng oras, major newscast pa kitang alas 6. Thank you so much for your time tabi ko Enrique, sa rong respetadong huwes. Anytime Sir Pio, and when I return baka attorney Pio. Thank you so much mga tugang. Si Kuya Nuling Cabredo sa tuyang nakaistorya nga na pagkaaga manungod sa siring na bagay, dakul kitang mga hanap buhay, iblaog mo na yung alas 10 tabi gayon. Padingnal, then ihabol mo ng mga hanap buhay, then bye-bye na kita for a while, digdi po sa programang Tingogan Banwaan. An oras hatod sa Indokang. Tandwilight, gaan nang may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Halik sa DCGB Newsbase, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Sa alas 10 na pagbabareta, pigadala ni Senate Blue Ribbon Committee Chairperson Senator Panfilo Ping Lacson ang pigasabi na cash delivery scheme kan mga nagpamidbid na 18 na ex-Marines na nagtao aligado ng kwarta sa mga legislador. Enot ang nagsumiter ng resolusyon ni Senadora Amy Marcos. Initanganing paimbestigaran sa Senado ang pigasabi na akusasyon may kinaraman sa pigasabing cash delivery scheme. Kasunod ini kang pagpresentar ni
Attorney Levy Baligod sa pigasabing ex-Marines na nag-deliver ning male-maletang kwarta sa mga iba-ibang mga opisyal. Yan ang bareta hali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Artrisin Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artrisin. Tandway Light, gaan ng may kasama. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap namin, suwabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagmibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Ang Zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang Zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kaya malaking tulong din ito sa kalikasan. May Zeolite cat litter din para sa mga pusa. Available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Pahudyan, permi numero uno, ora mismo sa gabos asing kami, permi alisto pag sinabi na urago daing iba kami naan sa taho kang mga pag-ius krisis nagtarabangan, magkabulong nyo asing magkasararo, suportahan tabangan damayan ng lambang saro, mangibabaw ang boses kang kasaraditan, gabos na bikulano dapat daing ururihan, dawa labi-labi na ang pagtios, daing kita natatakot basta sa matanos, ang hibo mo, ang hibo ko, ang hibo kang gabos, yaon masala sa pag-alala yan sa tung mahal na Diyos, ako Bicol. May tiwala sa sadiri ako Bicol, may disiplina sa sadiri ako Bicol, bako mapaabaw-abaw ako Bicol, sabay-sabay na ikurahaw. Ako Bicol Party List, katabang na, kasurug pa. For liver health, level up na. Liverate Pro, Silimarina, multivitamins pa.
Ang Livrate Pro ay hepatic protector which may help sa kalusugan ng atay kasama ng proper diet at exercise. Maaari ding makatulong ang Livrate Pro sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Liver up na! Livrate Pro! Mabibili ang Livrate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Livrate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. May Silimarin, may multivitamins pa. Yan ang Livrate Pro. Tulong sa pangangalaga ng atay. Liver up na tayo with Livrate Pro. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Pre, si Gerald Anderson to. Sulit na extra strong beer ba hanap mo? Ito na, ang Leon Extra Strong Beer. 7% ABV. Ngayon, may mapangis na promo pa. Bili ka ng 2 litro, may libreng 500 ml na. Sa 190 pesos SRP lang, meron ka ng 2.5 litro. Pangis na tama! Ilabas na ang pangis ng Leon. Bili na! Promo runs from December 19, 2024 to December 31, 2025. Extended until June 30, 2026. For DOH, FDA, CFRR permit number 1748S, 2024. Drink responsibly. Leon Extra Strong Beer. Bangis sa sarap. Bangis sa suli. Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pioduran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan Sangguniang Bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Poon Marso 8 hasta 15. Uya ang mga highlights kan walong aldaw na selebrasyon.
March 8, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market booth. March 9, Tinapa Culinaria Year 4, Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition in Dak Piudoran. March 11, Mutyanang Piudoran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piudoran Day Program, Military Parade. March 14, LGBTQIA and Night, Glitz and Glam. And March 15, Street Dance Presentation and Float Parade Competition. Asin, kanakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo gikan sa Piudoran Albay. Manami, Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Tingogan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Tabi. Buwalta na kita sa programa. May mga reports pa kita dyan sa luwas. Aramon ta, ang bit-bit na informasyon ni kumpadreng Jimmy Ansamoy, ang chief reporter hali dyan sa 3rd District Tanalabay. DZGB On the Spot Report. Engaging. Chief Jimmy, kumpadre. Good morning, Tabi. Yes, salamat Tabi, pade. January, February 2026, ngunyan na taon, first operation ini kan SSS run after contribution evaders. Then nasa operation na kami ngunyan ako kasabay DCGB News. Digdi sa grupo na Ma'am Jeanette Mapa and sa branch head si Sir Josok Josok Jugar Tosok branch head yung digdi si Kwan, so legal officer kasabay ninda si Attorney Ara Jali Rotogal. Okay, makakahuro niya to Tabi, padi dahilan sa dakulan na sa indang Serbian kan Siokos order na mga establishmento digdi sa Banwaan kan Libon. Attorney, maray na aga po sa ibong na linya po si Padang Pio sa Angkor sa DCGB. Yes po, good morning po sir and sa mga listeners po. Ma'am Attorney, marhay na aga si Pio po ini. Now, show cause order na po ang dara niya to dyan para sa mga nagkakapirang establishmento, Tabi, Attorney? Yes sir, opo, nagsiserve po kami ng mga show cause order sa mga establishments po here po sa Libon, Albay. Libon, oho. Now, ang sisay man na makareceive ning show cause order coming from BIR, anong dapat nagibuhon, Tabi, Attorney? Po, hindi po BIR. SSS, sorry, yes, SSS. Anong dapat nagibuhon, Tabi? Okay po, sa mga business owners po na nakaka-receive ng show cause order po, so basically po, sa show cause order, nakalagay lang naman po, sir, yung comply nila. Ni-request po ni SSS na mag-comply po sila sa demand ng SSS Legazpi regarding po sa violation nila sa SSS law, which is pwede pong non-registration, non-reporting, or even non-remittance po. Ayun. They are given 15 days to comply within 15 days upon receipt of this show cause order. Opo. Day pa man po sinda pinagplantaran ng kaso. Ay, day pa po, sir. So gusto niyo pong i-clarify o ilinawon na
once po naka-receive sinda ng show cause order, di po iniyo ibig sabihin na may pending na pong case sa inda. So, ini po is a one way of giving them consideration or enough time para po makapag-comply. So, kasi po, ini po mga establishments or business owners na pinapadarahan ta pong show cause order, igwa na po sindang overdue na demand na inisyo po ang SSS Legazpi. So, ini po, tinatawan po sindang actually ng extension period po ng 15 days para pa po makapag-comply. So, gusto mo din pong ilinaw na once mo day din po sinda makapag-comply sa show cause order within the given period, within the prescribed period, yan na po yung time na pwede na pong ma-refer ini kang SSS Legazpi sa muya pong department, sa legal department po, Luzon Bicol Legal Department for our appropriate legal action, which is the issuance of demand letter naman. Iyo tabi. Mga pera po yan na i-issuehan nindo niya ning show cause order dyan sa Libon. Opo. Yes, sir. So for today po, magkakaigwa pong 9 pong business owners dito po sa Libon Albay na suservan po ning show cause order. Opo. Attorney Tabi, kung igwa kaning ideya po, please, sa series nin pagpara implementa na niya to kang rains, ining race, Tabi, ano sa hiling nindo? Nagbababa naan ko niyan, mga nagbabalgarkan ko, ano naglangkaw po? Yes, sir. Sorry. I stand corrected po. 11 po palang employers. Yeah, 11. Okay. Okay. Come again, sir. Sorry. Yes okay. po. So, 11 ang tatawan niya to dyan yung show cause order ng mga establishmento. Now, sa series niya to nin araw ka na kampanya, ano po ang namabasidan tabi ni do attorney? Nagdadakol pa baan mga pigatawan nitong show cause order o mantinido o nagbaba na tabi? So, as of, based po sa mga pagkakonduct ni pong series of ini pong mga race operations, bako lang po digi sa Legazpi, kundi po nationwide ini, igwa pa din po talaga na mga employers na talagang nag-violate pa din po. So, di ko po siya masasabing talagang nagbaba po, totally nagbaba po si mga nag-violate or they nag-observe kang sa tuyang SSS laws. Para po kaningon yan, igwa din po kita ulit giraray ning 11 na masiservan po ning show cause order. So igwa pa rin po, siguro po sir, sa pong reason gayon sir na igwa pa din mga kasi every year po or within the years may mga times talagang may mga nag-open din pong bagong mga business. So igwa din po na mga ining mga bagong business owners talagang they pa din aram lang din and they pa din po talaga nakakapag-comply. So, yan po, na-check po yan kang sa tuyang system. Through, for example, dito po sa Albay, ang may jurisdiction po kayan is yung SSS Legazpi branch. Dahil po kita mga accounts officers na naglilipot po para po i-check yung mga compliance kaining mga business owners, mga dating business owners, and at the same time, si mga newly opened business owners. So, technically po, may madidetermine pa din po talaga kita dyan na mga di pa nakakapag-comply. Kaya po i-issuean pa din po sila ng mga show cause order. And ang mapagal tabi attorney madam kung naglalangkaw iyan because it goes to show na mas nakulugod sa nagbabalgar kaysa sa nagko-komple. Ay, di po. Masasabi ta din po, sir, na may mga nagko-comply din po. Ini po kaya, sir, race operations through the issuance of show cause order, one mode of lang po iniyo, mode of collection or pag ning compliance sa employers. Aside from that po, igwa din po kaming the usual process kapag sigurado kang pag-comply ninda. Like yung usual process po pag refer sa Luzon Bicol Legal Department, sa legal department po, without this pag-undergo po digyo sa race operation. Opo. Sige tabi attorney, salamat din marhay and ingat po kamo dyan. Yes po, thank you sir. Have a good day po. Yeah, so yan tabi pa de nakaduwa na kami na servant kan na show cause order kasabay niya to iglesia si Attorney Rotugal, si Sir Branced Jogar Tusok, si Madam Rizalina Caritas and si Ma'am Jeanette Mapa. Ano pangalan sir? Sir Jomar Redillas. Okay. So si Ma'am Queenie Kalipay PIA kasabay ko digitabi pa de. So yan, attorney ini pala ni series and intensified din digdi sa Bilog Albay.
Ano po, sorry? Series ini na operasyon nindo and intensified ini sa Bilgal ba? Yes po, first po ini kang SSS Legazpi branch for this year. Okay, thank you so much. So yan tabi pa din. So tayo mga dagdag na informasyon from Libon Albay, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Viva, Senyor Santo Cristo. Happy weekend po. Masunod tulos, News Director Mar. Ako po, si Pio Fernandez. Sa indong nadangog ang programang Tingog kan Banwaan. Salamat kan sa indong pag-antabay. Abangan ang masunod na programa.